dari Palembang merapat tuntutan kerja nih. Lumayan. Non berarti hitamnya kan? Non kan? Bismillahirrahmanirrahim. Jauh nih kalau jaraknya. Jauh. Terima kasih.